quiero obsequiarles una conversación de mi curso, pero de las que no les he regalado, de mi curso de inglés conversación. Hello my friends, bienvenidos a esta nueva clase de inglés. Yo soy Kike Rodríguez y en este video voy a mostrarles sonidos del inglés que los latinos no sabemos producir o que no sabemos hacer. ¿Y por qué no lo sabemos hacer? Muy fácil, porque no existen en el español. Antes de comenzar, quiero invitarlos a que se suscriban a mi canal, activen la campanilla de las notificaciones para que no se pierdan ninguno de los videos que aquí vamos a estar produciendo. Comenzamos. El primero de los sonidos es el sonido TH, pero existen dos tipos de sonido TH, soft TH and hard TH. Vamos a comenzar con el soft. Al inicio, quiero que por favor repitas conmigo. Esto es muy importante. Fíjate bien, para producir el sonido TH soft o suave, es un sonido soplante, así. Vas a posicionar tu lengua en medio de los dientes y vas a soplar. Probablemente se alcance a percibir aquí el soplido. Muy bien. Repite por favor, junto conmigo. Think. Muy bien. Otra vez. Think. Muy bien. Third. Repite. Third. Muy bien. Three. Otra vez. Three. Repite. Thought. Thought. Muy bien. Repite por favor. Thanks. Thanks. Excelente. Repite por favor. Thursday. Thursday. Muy bien. La siguiente. Through. Through. Repite. Throw. Throw. Muy bien. Thief. Thief. Excelente. Repite por favor. Thirsty. Thirsty. Muy bien. Y repite por favor. Thick. Thick. Excelente. Ahora vamos a producir este mismo sonido, pero al final de la palabra. Quiero que por favor repitas conmigo en cada uno de los siguientes ejemplos. Both. Both. Mouth. Mouth. Earth. Earth. Math. Math. Path. Path. South. South. With. With. Muy bien, excelente. Vamos a producir a continuación el sonido TH, pero el sonido hard TH. O sea, el sonido más vibrante. El que producimos anteriormente es el soft, suave, soplando, así como que soplando. Ahora lo vamos a hacer como que vibrando. La lengua se posiciona en la misma posición, en medio de los dientes, por debajo de los dientes superiores, así. Y ahora vas a soplar, pero vas a hacer más contacto. En el otro no hacías contacto con los dientes, ahora sí vas a hacer un contacto más fuerte. Y vas a soplar, así. ¿Sí? Muy bien, este es el sonido. Y vamos a producirlo primeramente al inicio de la palabra. Quiero que por favor repitan junto conmigo. That. That. Those. Those. This. This. These. These. The. There.
there, then, them, though, than, there, they, themselves, therefore. Muy bien, excelente. Si quieren aprender inglés desde cero, tengo un curso de nivel básico y este consiste en unirse a mi canal de YouTube. Dale clic donde dice el botón unirse y por menos de $4 vas a aprender inglés con ejercicios, practicando con ejercicios. Si vives en México te cuesta solo 49 pesos al mes. Si vives en Colombia te cuesta $2.2 al mes. Videos, lecciones, más ejercicios. Quiero obsequiarles una conversación de mi curso, pero de las que no les he regalado, de mi curso de inglés conversación. Una de las que no están gratis disponibles a las primeras 30 personas que me dejen un comentario aquí y me dejen su correo electrónico aquí en los comentarios. Le den like a este video y lo compartan. Y yo les voy a estar enviando una conversación. Todo el texto más la conversación en listening. Ahora vamos a producir este mismo sonido TH vibrante, pero lo vamos a producir al final de la palabra. Fíjate bien. Y repite después de mí. Weather, father, mother. Si te fijas, aquí el d no es tan fuerte porque se encuentra justo en la sílaba átona, justo donde se encuentra una schwa. Por eso su pronunciación no es tan fuerte como al inicio de la palabra. Brother, either, gather, another, leather, together. Muy bien, excelente. Ahora vamos a producir el sonido de la schwa. Este es muy importante ya que no existe en español y la mayoría de las palabras en inglés lo tienen. La schwa es un sonido, es como una semivocal, ¿sí? A veces puede representar una A, una E, una I, una O o una U, pero no llega a ser como tal un sonido vocálico como estas, sino que es así, muy sutil, así. Vamos a ver primero, vamos a pronunciar la schwa como si representara una A. A veces pensamos que estas palabras que voy a producir ahorita, que voy a pronunciar, a veces pensamos que se pronuncian con A, pero no se pronuncian con A, se pronuncian con fíjate, con schwa. Repite después de mí. Awake, fíjate, no es awake, sino awake. Muy bien. Awake. A word. Above. La clave para que pronunciemos correctamente estas palabras es que siempre la schwa se encuentra en la sílaba átona. En el caso de awake, lo fuerte está en wake. Y donde está la schwa, bajito. Awake. Lo mismo sucede con a word. Fíjate, a word. Muy bien, seguimos. Above. America. Around.
Around. Repite, por favor. Across. Across. Again. Again. Ago. Ago. Account. Account. Excelente. Ahora vamos a producir el sonido schwa, pero al final de la palabra. Y va a sustituir a la vocal A. Quiere decir que no se va a producir el sonido de la A, sino el sonido de la schwa. Escucha y repite, por favor. Comenzamos con animal. Fíjate, no es animal, sino mal. Animal. Aquí la clave para producir correctamente este sonido al final, por ejemplo, la palabra animal termina con M-A-L. Aquí es como si solamente quisieras pronunciar la M y la L, así, mal, mal. Las palabras que terminan en T-A-L es como si solo pronunciaras la T y la L, así, tall, tall. O sea, no digas tal ni tall, no, simplemente tall. Fíjate bien. Animal, animal. Capital, capital. General, general. Mineral, mineral. Si te das cuenta que, o sea, no digo mineral ni mineral, sino como solamente la R y la L. Así, Esa es la clave para producir el sonido schwa. Lo mismo en general. Fíjate, no digo general ni general, no. Es solamente R-L. General. Fíjate, general. General. Muy bien. Seguimos con musical. Musical. Mental. Mental. Dental. Dental. O sea, no digo dental ni dental. No, no se pronuncia la O ni la A. Simplemente la T y la L. Así. Tall. Tall. O sea, el sonido de la T que es t, t, más la L. Dental. Dental. Medical. Medical. Normal. Normal. Final. Final. Metal. Metal. Y por último, plural. Plural. Excelente. Vamos a producir ahora el sonido schwa, pero al final de la palabra sustituyendo a la vocal E. O sea, no vamos a producir con una E, sino con schwa, o sea, E. Escucha y repite, por favor. Towel. Towel. Nickel. Nickel. Camel. Camel. Vessel. Vessel. Travel. Travel. Fíjate, no digo travel ni travel, simplemente travel. O sea, la V, V y la L. Vowel. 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 Muy bien. Y por último, vamos a producir el sonido schwa al final de la sílaba, o al final, pero en la sílaba tion. Fíjate, o sea, tion. Todas las palabras que terminan en tion, no es que sea shon, sino su pronunciación es shun. Fíjate, shun. Muy sutil. Shun. Shun. Es como si solamente fuera sh, n. Pero sí es schwa, o sea, shun, shun. No shon, sino shun, shun. Vamos a ver. Escucha y repite, por favor. Action. Action. ¿Sí? O sea, no es action ni action. No.
action, action, caution, caution, question, question, addition, addition, option, option, fiction, fiction, competition, competition, information, information, preparation, preparation, mention, mention, conversation, conversation, collection, de hecho en co no es co sino k, porque ahí también comienza con schwa. Collection, collection, recommendation, recommendation, qualification, qualification. Excelente. Bien, ¿qué te pareció? Si quieres aprender, reforzar tu inglés o mejorar tu pronunciación y tu listening, tengo un curso perfecto de 10 conversaciones ejecutadas por hablantes nativos. No hay nada mejor que aprender inglés o estudiar inglés a través de conversaciones, porque eso se te queda impregnado aquí y al momento de tú mostrarte o estar dentro de una situación donde tengas que hablar inglés, eso sale a flote. Muy bien, si quieres más detalles, dale clic en la descripción de este video y ahí aparece el enlace para que descargues la app y yo te regalo 2 conversaciones para que lo pruebes. ¿Qué tal, mis amigos? ¿Qué les pareció este video? A mí me encantó. Si te gustó, por favor regálame un like, comparte este video, suscríbete al canal, activa la campanilla de las notificaciones y no te pierdas ninguno de mis videos. Déjame un comentario aquí. Bien, hasta la próxima. Bye.